Karbi atum ke inglong rit pen ke chi-un-e lapen inglong rit ke hako iphi pu pen nangplang, nangplang ta inglong si nangplang pusi inglong rit ke ilitum ke tengne masi tengne un-e lapen jong hele thek, jong hele re, jong hele plang seta iphu tar long long ke inglong rit ke pana aningni ke kak ne si inglong rit pi nangtum aphan inglong rit nangpaklang la. Inglong rit along lang tha. Hipi lo, hipi ta ason ke-ong soji kali. Nangli la lake Karbi hipi lo, kangmoi hipi. Hipi kelok lo. Lapen lapu anta kangmoi hipi side lo. Inglong rit Karbi atum ahipi side lo la. Ekdom hipi kangmoi hipi kimu, phang akimu pen kangmoi kechomenei ahipi lo. Pen lapu anat itum lang suna hen. Karbi atum hen rit inglong along ke hen do, nangli hen, Karbi atum ke verver ahen nangli kopi pilo chini lang tha. Ta hen aka lo. Lapen ke hensek. Hensek ke Agricultural University jor atum ke adet, ante adet si puthu, ajat kethak ta hensok su aphan ke ahom lam pen mikir kusu pusi pu, mane Karbi atum si kerim chenglo laso hensek he. Hensek mek-ang pu pu he. Laso hensek mek-ang lo la henlo. La hensek mek-ang aphan lo keme-ong pusi aphang thir lo, mikir kusu pu tang la Assam Agricultural University atum ahom lam pen ajat kethak ke. Si lapen ako punat ingki ta pangreng selet le dai dui ke Karbi atum ke di. Si rit lo pulo tangte ingki an thai kalang lo lake kaprek donoi avinoi ta ingki an kedo lo la ingki an arong side lo lahai. Kangteng, kangteng chaichui ke lapen chojor cholang aphan kali seta hanso tai chomchom ni beta ke-e ning hangpik Karbi atum he. Ladak hanso lo la, la nangtum lang tha. Ahanso ke-e adim lo, karlu le ajaje. Ekdom pini pachodetlo, bap pachodetlo. Hanso ke-e adim lo la ta. Hanso arvo ke nanglitum ta chini bo. La hanso lo, hanso arvo lo la, hanso ke-e adim lo. Ene ke chojor cholang aphan ke dia sap sap sup sup pu kecho aphan si ke-e pusi hanso ta Karbi atum rit along ik chom tin hang pen lapen ke birik lo sa lo, lasa, birik lasa pu tha Karbi atum hul lasa kedo ahut ke-e birik lo masi lasa, birik lasa pu tha ke-e lo ke birik lasa lo. Lapen bhendi mate ladies finger, ilitum kadokave ta chopik. Bhendi nanglitum Karbi atum ke-e nai nai bhendi kelang tha, lahelo. Athe thepik. Lapen arong ta dingpikpik, labang ke arong kithi nai lo. Arong kiding nai dong lang, sedang arong kiding nai si langlo pulo tangte. Ibidi jutdet ji ko arong kiding ta he. Neliphan ta ekdom nangding thulang jo la bhendi arong lo lahenlo. Lake ekdom athe lo. Abhendi arong lo la. Pen pon ke hen side lo. Hen tong. Lapen hen aka. Lapen ke dak hen ason ason dopik. Hen soksu la. Hen soksu abang kali lake hen, hensek, hensek mek-ang, hensek meklok abang lo. Pen lapu na ladak hensek side lo lapu-an abang ke. Hen labang ke pi hen lo ho. Karbi atum ta ahom alam ke sap sap sup sup thek. Hen aphu ong ong mat pasmukhi pu irkok laso hen aphan ho, coba lang tha te. Aphu ekdom vangprek, amek vangprek ya lo masi pasmukhi. Ko kaprek amen ke irun thekthedetlo ta. Ahom alam ke lason nang kethek rokom Karbi atum ta lasi pasmukhi pusi ke-ir laphan. Lapen kopilo kelang thu meme ke inglong rit ke nangli kachini ateng ke. Dak ason ason dopik inglong along ke. Hen amen ke ante nangli ko-an lo chini. Neli ke son thom phli tan parchini, hen tong, hen aka, hen sek, hen soksu, pen ke hen therang pu, hen therang nanglitum hen pongsi ta pu, hen therang ta pu nanglitum theklonglo ma. Dinglonji laso hen. Pen labang hen dongdar lo. Ako hen dongdar, hen dongdar. Pen ke lake Te he ne ho kekri ta kekri lo ke-er o hen ai pu ne pini la. Hen ai. Pen ke dothulang hen lapu Karbi atum ke hantharvo ke ta langtha. La jo hantharvo akrap lo la. Pen ladak ison isi athepak ason do la. Thepak torte pu la langtha. Torte athe ason mane la palepli pusi thepak torte. Pu ke-ir tahai lepli do. Anke thepak torte pusi ke-ir ta ho. Arvo ta. Lahelo pen phurui ke nanglitum ta kadokave ta chini, habe ilitum Karbi akhei atum ke phurui, phurui akrap lo la. Phurui ta lason helo ke akrap dak pu thengpi tame, kaipo tame si som chokpo. Lahelo pen ladak hen tibuk ta doji ladak along ho, hen tibuk, hen tibuk, hen tibuk. Bonglongdir tibuk nang masi hen tibuk pusi kipu pu ho, labang ke hen chiku pu ne pini ho. Pen kaprek kaprek ke hen dopik lang, hen soksu ke kechomen nai hen lo Karbi atum a ke kesom. Angbong pen ke hen soksu ke kiphi ta chome lapen ke-up ta chome, chomepik angbong ta chomepik, hen an ke hen angthin lo bang, kipupo ke si hen soksu dak along do thai kri kri lang thai la, labang chingli jot ta kalidaji nang nak labang. Ripharkong. Kachinine ahormu ke ave sitame inglong rit aseng ke nanglitum chinilo pen te inglong rit aseng ko-an an ong ma lasi neli nangpaklang chot. Pu an abang ke lake kaprek lo pen pu ke rit aphutang lo. Si nanglitum adung arai mate nangli hem jongsi nanglitum ta jongsi rit pan pulo tangte rit aseng ko-an an nanglitum jok thek. Laso alam si neli nangpaklang chot. Choro lo.